Dua kapal yang sedang mengisi BBM di dermaga Marina Ancol, Jakarta Utara terbakar pada Sabtu malam. Banyaknya bahan bakar solar membuat api terus membesar. Kencangnya embusan angin membawa kapal menjauh dari dermaga, membuat proses pemadaman terkendala karena tidak terjangkau oleh petugas pemadam kebakaran. Sebanyak 7 korban ditemukan, 1 orang meninggal dunia dan 6 orang terluka. Korban kebakaran kapal langsung dibawa ke RS Polri Kramat Jati dan Rumah Sakit Sulianti Saroso Pluit, Jakarta Utara. Jangkauan kami memang agak sulit karena terlalu jauh. Nah, saat satu kapal itu karam, satu kapal lagi masih terus berjalan didorong oleh angin, sehingga kami langsung melakukan pemadaman pada kapal yang masih berjalan, sehingga akhirnya mendekat ke dermaga kurang lebih 25 meter. Kami lakukan pemadaman itu sedang pengisian bahan bakar dari kapal, kalau nggak salah kapal Tenggiri ya, pengisian bahan bakar dari mobil truk tangki ke kapal itu sendiri. Ternyata ada kesalahan teknis atau ada penyalaan di dalam kapal dan langsung api membesar di kapal tersebut. 2 kapal yang terbakar adalah kapal barang di dermaga Marina Ancol, Jakarta Utara yang sedang mengisi bahan bakar. Penyebab kebakaran masih diselidiki, namun diduga api muncul akibat dari adanya percikan api dari dalam kapal dan menyambar solar. Tim Liputan Kompas TV.